إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, имам хутӀба дан хьалаваьллачу хенахь, цо хутӀба дӀадолийначу хенахь, цуьнга ладоьгӀуш хила болуш болнаш, уллехь волуш волчо гӀовгӀа ечу хенахь, гӀовгӀа ма е алахь а, хьо жумӀатах ял хир яц цунна аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху тӀера дӀахьоьху суна дуккха а го, боьлуш, ца къоьруш, гӀовшех тӀетийжаш нах го суна. СубхьаналлахӀ! Делан элчано и бохушехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчано и бохушехь, Делан элчанна Ӏеса а ваьлла веана хьо, кху ял еша веана хьо. Кху ял яккха веана хьо кху маьждиге, хӀа? Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь волчун гӀовгӀа бан е алий, я охьабоьжна тӀулг балахь, и тӀулг меттах баккхий, меттах ма валлахьний, ял оьшур ю хьуна аьлла хилча, АллахӀ резо даьхкина дацара вай. Ял хир яц те вайн? Делан омра кхочуш ма до вай. Дала тӀедиллина жумӀат кхочуш деш, Делан дуьхьа арадевлла аьлла, некъаца арадевлла дац вай. Ялх денахь къинош ма летийна вай, бӀаьргашца, беттаца, кхидерг. Оццул къинош девллаш, вай цхьа жима бахьана лелаш, Дала вайн гечдийр долуш хила цхьа жима бахьанаш хӀунда ца леладо вай? Аьррина хӀунда хуьлу те вай цхьаболчеран хӀума? Делан элча веза аларх кхачо ма яц вай, Делан элчано хӀара боху хьоьга аьлча, и Делан элчано бохург хьо деш ца хилча, хьо Делан элчан суннатехь ма вац хьо. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эцна. ВаллахӀи, дӀахьожуш, ца хьожуш, баккхийнаш а хир бу хьуна, цхьаболу молланаш а хир бу хьуна, чучча бахьана хабарш дуьйцуш. Ва субхьаналлахӀ! Вай цӀа маца даккха доккху вай эцу суннате, а? Эцу суннатен тӀе маца дерза доккху вай? Баккъала бусалба нах маца хила доккху вай, да? Ва Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏеса хилчара хила доккху вай? АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эцна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين». Цаьрга ца динера шуна омра боху, хӀокху белхаца а бен. ХӀара боху бара шуна ша царна тӀебиллинарг. Шаьш деш хила долуш долу Ӏибадат цӀенна шена хьовзаделашний, нияташ цӀанделашний аьлла, оцунца омра динера шуна ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь вайна хӀун пайда бу те, бусалба вежарий? АллахӀ Дала омра до шуна вайга хӀоранге а, цӀеначу ниятца, и АллахӀ реза хир вацара те шена аьлла, оцу ниятца и Ӏибадат цӀенна оцу АллахӀна Ӏибадат дар. И пайда ло шуна вайна оцу аято. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه». Сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьана а лайнера Ӏибадат къобалдеш дац шуна, нагахь санна Ӏибадат цӀенна оцу АллахӀна дина дацахь. Оцу АллахӀ реза вархьама цо и дина дацахь. Оцу АллахӀера йоле сатуьйсуш цо и дина дацахь, АллахӀ Дала цхьаьнгара Ӏибадат къобалдийр долуш ма дац боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فالأعمال التي يقبل الله تعالى», АллахӀо шен лайшкара къобалъеш йолу Ӏамал-Ӏибадат муьлхарг ю. Иза дер ю: «يريد بها المؤمن رضا ربه». Оцу Ӏибадат, къобалдина долуш долу Ӏибадат ду хьуна, АллахӀ реза вархьама дина хила долуш долу Ӏибадат ду-кх. «ولا يرجو أجرها إلا منه». Оцу АллахӀ Делера бен кхин цхьа а дуьне, эхарт, цхьа а маслахьат оьшуш вац иза, АллахӀ реза вар доцург. АллахӀера йоле сатуьйсуш ву иза. И Ӏибадат ду-кх АллахӀ Дала къобалдина дерг. Иза ду хьуна дуьнен чохь хьан дерриге а дахарехь, ахь лелош долу массо а Ӏибадат, ахь массо а лелош долу юкъаметтигаш, ша дерриге а юкъадогӀур ду хьуна, Делан дуьхьа хилархьама. Цхьана дика болх беш вуй хьо, Делан дуьхьа белахьний. Цхьана цхьа накъосталла деш вуй хьо, гӀуллакхана араваьллехь, Делан дуьхьа валалахьний. Ӏибадат деш вуй хьайн Далла, хьайн Далла Ӏибадат Делан дуьхьа делахьний. «قل», ай Мухьаммад, ахь ала: «إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين». Ахь ала, хьайн ламазаш, ахь деш хила долуш долу ша дерриге а Ӏибадат, хьан дийна хилар, хьан валар ша дерриге а АллахӀана ма ду сан, алий, алалахьний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала а шен элчанга. Цундела хьан дерриге а хӀума Делан дуьхьа хила дезаш ду хьуна. «فإذا توجه المسلم إلى القبلة يصلي». Бусалба стага къиблат, къилбехьа дӀа а вирзина, ша ламаз дан дӀахӀоьттинчу хенахь, и хӀун лоьхуш ву те? И хӀун лоьхуш хила везаш ву те? Цуьнан хӀун Ӏалашо хила езаш ю те аьлча, оцу ламазаца АллахӀ Дала шен гечдийр дацара те? И ламаз АллахӀо шегара къобалдийр дацара те? И ламаз бахьана долуш ша ялсамане чу гӀур вацара те? ХӀара ламаз дарца АллахӀ Делан омра дуьззина кхочушдинчарах со хир а вацара те аьлла, оцу ниятца дӀахӀоьттина ма ву иза оцу ламазана. Иштта и дӀахӀоьттина ца хиллачи, цуьнан ламаз къобал хир долуш ма дац. «وإذا أدى الزكاة», закат хьо дӀалуш валахь, ахьа и дӀало хьуна, доггах дӀало ахьа иза. Хьайн даьхнех хуьлуш болу эшам ца го хьуна, муххале а, эхь эхартана хьайн догӀан, хьайн дегӀан беш хила болуш болу пайда го хьуна. АллахӀ реза вар го хьуна. «وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله», сийлахьволчу АллахӀ Дала боху, Ша реза ван гӀерташ, аша цхьа а закат ма ца делла, закат лур ма дац шуна, аша ма лойла боху, Ша реза вархьама бен цхьа а хӀума ма лойлаш боху. «وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله», аша делла хила долуш долу загӀанаш, аша делла хила долуш долу закаташ АллахӀ реза вархьама. «فأولئك هم المضعفون», и шен дуьхьа, Ша реза вархьама, и сагӀанаш делла хила болуш болчеран ял сов йоккхур йолуш ву Ша боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Шен дуьхьа я сагӀанаш, закаташ делла хила болуш болчеран ял сов йоккхур ма ю Ша боху. Вайн Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «إنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها». Ахь цхьа а хӀуманна сагӀа лур ма дац хьуна, АллахӀ реза хилар лоьхуш, оцу ниятца ахь сагӀа лур ма дац хьуна, АллахӀ Дала цуьнан дуьхьа хьуна йоккха ял елла а бен. Кхечу хьадисашкахь, ахь хьайн хӀусамнана, ахь деллачу ризкъанах, ахь даьккхинчу ризкъанах хьайн хӀусамнанас кхаьллина хила йолуш йолу хӀума, я ахь цунна делла хила долуш, хи а делла, мина хила болуш бу къурдах АллахӀ Дала хьуна ял лур йолуш ма ю хьуна боху вайн Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта бу бусалба стеган болх, дика белхаш бо цо, хӀунда бо? АллахӀ реза вархьама. АллахӀ шена реза хилийтархьама бо цо, хилархьама, АллахӀ Дала хьастинчарах Къуръан чохь: «إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا». Оха шуна луш хила долуш долу сагӀанаш, аша тхуна баркаллаш баха а, шу тхуна хьалха хьестадала а луш дац шуна оха. Шуьгара тхуна оьшуш хӀумма а дац шуна. Оха хӀара луш хила долуш долу сагӀа луш ду шуна, АллахӀ Дела реза вархьама. Шуьгара хӀумма а оьшуш луш дац шуна, олу цара. АллахӀ Дала иштта хьастабина шен цхьаболу, тӀаккха лайша, и царах цхьаъ ву аьлла, Абу Бакр Сиддикъ хьокъехь деана ду иза аьлла. Цхьамма боху, валлахӀи, Абу Бакр Сиддикъас аьлла ма дац иза. Абу Бакр Сиддикъас аьлла ма дац иза, АллахӀ Дала хьастош цуьнан даг чохь долуш долу ният ма ду АллахӀ Дала Къуръан чу хьадалийнарг аьлла. ХӀунда аьлча Абу Бакр Сиддикъа ша луш дерг Делан дуьхьа луш хилар Абу Бакр Сиддикъ дозаллех цхьа дозалла ду хӀара. Фа Абу Бакр Сиддикъ муха къонах вара хьуна аьлча, бусалба нахана сагӀанаш далар дукха долуш вара иза. Бусалба нахана чӀогӀа дукха пайданаш беш вара иза, ша деш хила долуш долчу хӀумангахь даиманна цхьа Ӏалашо яра цуьнан. И хӀун Ӏалашо яра хьуна аьлча, иза шен АллахӀ реза вар дара хьуна. Цу хьокъехь доьссина хьуна хӀара аяташ: «الذي يؤتي ماله يتزكى». И ву иза, ша шен даьхни дӀалуш верг ву иза, шена са яккхархьама. «وما لأحد عنده من نعمة تجزى». Цхьанне а цо луш хила долчу сагӀанашкахь, цхьанне а и декхар хилла, цхьанне а хьалха охьаваьжна, хьалха охьатаьӀна, я шена цхьана замангахь цхьа дика болх бина, цуьнан и дӀадекъа гӀерташ, цуьнан дуьхьал цхьа дика болх бан гӀерташ луш дац шуна цо и сагӀанаш. Шен дегӀ цӀанда а, шен ийман чӀагӀда а, шен Делан дуьхьа дӀалуш ма ду цо. «إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى», сийлахь волчу АллахӀ Дела реза хилархьама бен луш ма дац цо и сагӀа. «ولسوف يرضى», аьлла АллахӀ Дала. ТӀаьхьа реза хир ву иза, ша шена лун долуш долу диканашна. ТӀаьхьа реза хир ма ву иза, ша шена бен болуш болу дика белхашна тӀаьхьа реза хир ма ву иза аьлла. Цундела, бусалба вежарий, ахь дика болх барехь, уггаре хьалха ахь сагӀанаш даларехь, хьо комаьрша хиларехь, ахь накъосталла дарехь, уггаре хьалхе хьаьнгахь ю хьуна аьлча, дера ю а, хьан доьзалехь ю хьуна, цул тӀаьхьа хьан гергарчу нахехь ю хьуна. Хьайн гергарчу нахана уггаре хьалха сагӀанаш лолахьний, эхь дӀа кхечахьа дехьа даккхале и сагӀа, хьайн уллехь болчарна лолахьний, хьайн лулахь болуш болчарна лолахьний, уьш хьалхара бу хьуна. «فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل». ذلك خير للذين يريدون وجهه. Ша реза ван гӀерташ хила болуш болчарна гӀоле ду шуна гергарчарна аша сагӀанаш дӀадалар, цундела хьалха бахалашний, шайн гергарнаш хьалха бахалашний, шайн гергарчу хьакъаш кхочуш делашний, мискачу хьакъаш кхочуш делашний, некъан дайшна хьакъаш кхочуш делашний аьлча, эцу аятангахь «فآت ذا القربى» аьлла, ахь дӀалолахьний хьайн гергарчарна аьлла, гергарнаш хьалха баьхкина. Цундела гергарчун сагӀа далар ши ял йолуш ду аьлла, кхечахьа сагӀа далар ял хӀунда, хьайн гергарло лардар цхьа ял ю хьуна, шолгӀа сагӀа далар ял ю хьуна аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва цхьаболуш болу нах муха бу хьуна аьлча, цхьа кӀеззиг балахь уьш, церан кхетам муха бу хьуна аьлча, и шен гергара стагана ца дала, кхечахьа дӀалур долуш ву иза, и шен гергара стаг дӀатосуш цхьа нах бу вай. Уггаре хьалха шен гергарниг, цуьнан аьтто бе, цул тӀаьхьа кхин дехьа вала. Уггаре хьалха хьан лулахо нагахь санна хьоьгара хьашт валахь цхьана хӀумане, хьан лулахо а вити кхин дехьа ма вала, хьан лулахочун хӀун оьшу хьажа. ХӀунда аьлча лулахочун хьакъ тӀех доккха ду хьуна, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лулахо, лулахо, лулахо ларвелахь, лулахо хьакъаш ларделахь бохуш, оцу Жабраил-малико дукха эцу лулахо весеташ дина, лулахочун дика хила бохуш, дукха весеташ дина шена моттара хьуна, АллахӀ Дала керла хьукам доуьйтур ду шена, стаг веллачу хенахь цуьнан ирс оьцун дерг лулахо хир ву аьлла. И моттар-кх шена оццул чӀогӀа дукха весеташ дира шега Жабраил-малико лулаллица, лулахочуьнца аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела лулахо хьашта а волуш, дехьа ма волийла хьо. Хьан гергара стаг хьашта а волуш, дехьа ма волийла хьо. Хьайн доьзал меца болуш, кхечахьа ма волийла хьо. Ахь дика белхаш бечу хенахь, хьалха хьалхарниг а дӀа а доккхуш, иштта хила везаш ву бусалба стаг. Цундела АллахӀан дукха дезаш Ӏибадатах, уггар коьртачу Ӏибадатах ду хьуна ахь лелош хила долуш долу хӀума цӀена Делан дуьхьа хилар, хӀунда аьлча Делан дуьхьа доцуш хила долуш долу хӀума АллахӀ Дала къобалдеш доцун дела. Иштта АллахӀан дукха дезаш хила долуш долу Ӏамал Ӏибадатах ду хьуна ас-сабру, собаре хилар. Собаре хилалахьний, وكظم الغيظ, АллахӀан дукха дезачарах ду хьуна оьгӀазло хьулъяр, оьгӀазло хьулъеш хилалахьний АллахӀ Делан дуьхьа. Элчано боху хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من جرعة أعظم أجرا عند الله», цхьаммо бина, цхьа а къурд бина хир ма бац хьуна, АллахӀан гергахь шелла сийлахь болуш, ша оьгӀазваханчу хенахь цо бина хила болуш болу къурд делла а. Делан дуьхьа шена оьгӀазвахана иза, хала а хилла цунна, делахь собаре а хилла, къурд бина Ӏад Ӏара, АллахӀан гергахь тӀех деза ду хьуна иза боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен оьгӀаз ма ваханехь, шен бага еанарг дӀайийца а, шен ка даьлларг даа гӀерташ хила везаш ву бусалба стаг, хила везаш вац иза. Собаре хила везаш ву иза. ОьгӀазваханчун цхьа а хӀума деш хила везаш вац иза. ОьгӀазваханчун цхьа а хӀума дуьйцуш хила везаш вац иза, хӀунда аьлча хьо оьгӀазваханчу замангахь хьан хьекъал кхачам боллуш болх беш доцун дела. Хьан хьекъал кхачам боллуша шен болх беш и доцун дела. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху, шен оьгӀазло хьулйинарг мила валахь, АллахӀ Делан дуьхьа хьулйи цо оьгӀазло. ДӀадекъалур ду цунна иза. Бекхам балур болуш ву иза. Цунна цо аьлларг дуьхьал алалур долуш ву иза. Ала да ду цунна. Делахь а, АллахӀ Делан дуьхьа ала цхьа хӀума ца эли цо, цхьа хӀума ца ди цо, Делан дуьхьа собаре а хилла, шен оьгӀазло хьулйина, шен дегӀ саций цо, шен мотт саций цо, кхана догӀучу къематдийнахь хӀара гӀиллакх шегахь долуш хила волуш волниг мила валахь, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала хьакъастор ма ву иза, оцу маьхьшар майданехь, нахана юкъера хьакъастор ма ву иза, хьан тӀе а кхойкхур ма ву иза, хьурул Ӏийн мехкарий, шен безачу хьурул мехкарий хаьржа а хаьржина, АллахӀ Дала ялсаманен чу вохуьйтур ву боху, Делан дуьхьа шен оьгӀазло хьулъеш хила волуш волниг. Хьовсаш ма боккха боху бу иза. Мел атта ду и ялсамане яккха. Жимма вай бахьанаш лелийчхьана, валлахӀи, жоьжахате яккха атта ма ду, жимма вай ледар девллачул тӀаьхьа. Цундела Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане шуна уллехь ю шуна, шу мачи чимчарх санна, эцу кеппара жоьжахати иштта уллехь ю шуна боху. Цундела лардала а деза вай, жимма бахьанаш леладахь, АллахӀ Дала ялсамане лур ю-кх вайна. Анас боху, Дела реза хуьлда цунна, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединатехь шаьш долчу хенахь, иштта цхьана нахана тӀехволуш вара. Цхьа кегий нах бара тийсалуш, шайгахь ницкъаш болчу нах бара тийсалуш, шайгахь ницкъаш тасавала ма лаьий хьуна. Ткъа тийсалуш бохкуш, уьш болуш, Элчано элира боху: «ما هذا, хӀорш хӀун деш бу-кх?» аьлла. «ХӀара хӀун ду, хӀорш хӀун деш бу?» элира. Вукхара элира тӀаккха: «فلان ما يصارع أحدا إلا صارعه». Цхьа накъост ву цу юкъехь. Иштта и охьатоха гӀерташ, тӀаккха цунах тийсалуш бу уьш, цхьанне а охьатолуш вац иза, чӀогӀа леташ ву иза аьлла. Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Цул а шегахь ницкъ болуш верг вийций ша шуна? Цул а ницкъ болуш верг вийций ша шуна?» аьлла. Шен дегӀа шиъ шайтӀа эшош верг вийци ша шуна, элира боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо сайн, шен дегӀа шиъ шайтӀа эшош верг вийци ша шуна. Вукхара элира боху, Делан Элча, вийцахь аьллачу хенахь. И къонах ву хьуна иза, цхьана къонахчо шега цхьаъ ала аьлла, оьгӀаз вахара иза. Важа къонах, важа стаг, хӀара оьгӀаз вахийта гӀерташ вара, хьуна чам бай гӀерташ вара, хӀара карзах ваккха гӀерташ вара, хьуна хӀуьттаренна ала элира цо. Делахь, АллахӀан дуьхьа оьгӀаздо хьулйира цо. Собаре хилира иза. Цуьнах терра, тӀаккха шен матта ле ца бира цо, галдаьлларг ца дийцира цо. Собаре хилла, Делан дуьхьа шен оьгӀаздо хьулйина, шен дегӀ доло дина сецира иза боху. И къонах ву шуна иза, оцу леташ хила волуш волчу оцу къонахчул а ницкъ бу шуна цуьнгахь, хӀунда аьлча цкъа хьалха шен дегӀ эшийра цо. Цул тӀаьхьа шеца долуш долу шайтӀа эшийра цо, цул тӀаьхьа кхуззалгӀа шен дуьхьал волуш волчун кийрахь долуш долу шайтӀа эшийра цо аьлла. Цундела Делан дуьхьа оьгӀазваханчу хенахь, Делан дуьхьа къинтӀера валар, Делан дуьхьа собаре хилар тӀех доккха ду иза. АллахӀ Дала и хаза хила долуш долу гӀиллакх лойла вайна. ВаллахӀи, хьо собаре хиллачул тӀаьхьа, хьо собаре хилла дӀаваханчу хенахь, хьоьца гӀиллакхах а ваьккха, оьшуш цхьана хӀуманна оьгӀазвахийтинехь, и тем далахь, и цхьамма тарделлехь, иза кхана Ӏуьйранна, валлахӀи, са хиллалц ойла йийр ма ю цо. Хьан гӀиллакхий, хьан къонахаллий, хьан ийманий ойла еш. ХӀинца юха кхана оцу накъостан юьхь дуьхьал со муха хӀуттур ву те аьлла бен кхин ойла цуьнан хир йолуш ма яц. Хьо собаре хиллачул тӀаьхьа. Сийлахьчу АллахӀ Дала собаре хиллачарах дойла вай. Ибн Касирас боху, хӀокху аятана тафсир дечу хенахь, АллахӀ Дала Къуръан чу аьлла: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Ай, бусалба нах, ас сихо елашний ялсаманенга а, ялсаманен чу даха сихо елашний, иштта ялсамане ю шен шоралла, стигланаш, лаьтта, оццул йоккха хила йолуш йолу ялсамане ю иза, шех кхоьруш хила болуш болчарна кхоьллина ю ша иза, царна хазйина ю ша иза бохуша, эцу аяташкахь уьш муьлш бу хьуна аьлчи, эцу ялсаманен чу гӀур берш, шех бакъала кхоьруш берш, ша шайна ялсамане кхоьллинарш муьлш бу буьйцуш хьан АллахӀ Дала хьахийра: «والكاظمين الغيظ», шайн оьгӀазло хьулйинарш бу уьш. «والعافين عن الناس», нахана гечдинарш бу уьш. Аьлла хьахийна, и ши сифат хьадалийна ялсаманен чу гӀур болчеран. Цундела ялсаманен чу гӀур болуш болчеран гӀиллакхашех ду хьуна, баккъала ийман диллина хила болуш болчеран гӀиллакхашех ду хьуна, АллахӀ Дела хьакъ ма ду кхоьруш болчеран гӀиллакхашех ду хьуна, шайн оьгӀазло хьулъеш хилар, адаман къинтӀера волуш хилар. АллахӀ Дала оцарах дойла-кх вай. Цундела АллахӀан дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадатах дукха ахь лелор цӀена АллахӀан дуьхьа хилар. Дуьненан маслахьаташ ма лехалахьна эхь Ӏибадат дечу хенахь. Дуьненан маслахьаташ ма лехалахьна, цхьа а реза ван ма гӀерталахьна, хьо кхоьллина хила волуш волу АллахӀ реза ван гӀерталахьна. И ю хьуна хьан Ӏалашо. Кхечара кхана догӀучу къематдийнахь хьуна цхьа а хӀуманца пайда бийр бац хьуна, хьан цӀена хила долуш долу ниято а, ахь дина хила долуш долу Ӏибадато а бен. Цундела ният цӀена хилар, ша лелош хила долуш долу цӀена Делан дуьхьа леладар, ша лелош долу доггах леладар. Цуьнгара къобалдийр дац те хӀара бохуша, доггах лело дезаш ду ша лелош долуниг. Цул тӀаьхьа шен гергарчу нахана дика бохбар, шен гергарчу нахаца комаьрша хилар, царна накъосталла деш хилар, тӀаккха царна оьшуш хила долуш долчу хӀумангахьа царна дика ваша хилар, дика лулахо хилар, иза а хьахийра вай, цу тӀехь хьахийра вай оьгӀазло хьулъеш хилар. ОьгӀазло хьулъяр, ша оьгӀазваханчу хенахь шена хеттарг ца дар, собаре хилар, адаман къинтӀера волуш хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшах къинтӀера довлучарах дойла вай. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу вовшах къинтӀера довлуш хуьлий, шу вовшах гечдеш хуьлий, АллахӀа шуна гечдийр ду шуна боху. Вайн АллахӀа гечдан лаьий вайна? ВаллахӀи, тахана шортта ледарлонаш ма ю вайгахь, гӀалаташ ма ду вайгахь. АллахӀа вайн геч ца дахь, вай дан хӀума дац шуна. Вай кӀелхьардовла цхьа а агӀо бац шуна, АллахӀ Дала ша къинхетам ца бинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала вайн геч ца динчул тӀаьхьа. Цундела нагахь санна Делан къинхетам вайна безий, вовшах къинтӀера довлуш хила боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала вежаралла дойла вайн юкъахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшах бакъонаш лардинчарах дойла вай. Вовшах сий лардинчарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшах дезначарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.